ali dakle počnimo sa caseem. Znači spomenula sam da se radi o čovjeku koji je jednoga proljeća se probudio u 1 ujutro zato što mu ga je pritiskalo u prsima, krenuo je prema zahodu i 2 puta je pritom kolabirao. U zadnja 2 mjeseca on primjećuje da slabije tolerira napor, što znači da mora stati vrlo brzo nakon što krene i da ne može ni 10 stepenica preći. I ono što je isto spomenuo liječnici u hitnoj pomoći, da je u nekoliko navrata izgubio svijest zadnjih dana kad je bio u nekakvom većem naporu. Pritom mu ne otiču noge. Ono što je rekao je da je do sad bio inače dosta zdrav, ima hipertenziju zadnjih 5 godina, međutim zadnjih tjedan dana je on maknuo sebi lijekove za tlak zato što mu je tlak bio prenizak, tako da je ostao samo na fursemidu i kalinoru jer je to navikao uzimati jer je prije nekad imao osjećaj da su mu otečene noge, ali sad zapravo nema otoka nogu. I sad se znači postavlja pitanje za našeg panelistu kardiologa Nikolu. Nikola, šta bi ti savjetovao mladim liječnicima koji dođu u kućnu posjetu kod ovog čovjeka koji ih zove dakle u 1:30 ujutro? Da li su ovo simptomi koji njih trebaju zabrinuti i koji su od ovih simptoma za tebe recimo ključni koji bi tebi odredili da li ćeš ti tog čovjeka ostaviti doma ili ćeš ga voziti na hitnu? A ja mislim da ga treba odvesti na hitnu jer pacijent pokazuje sva 3 kardijalna simptoma, znači bol u prsima koja je nastupila u mirovanju pacijenta je to probudilo, to uvijek može biti ozbiljno. S druge strane je imao anamnezu, čini mi se 2 presinkope, ova 2 kolapsa, a ima jasan podatak da je par dana ranije i padao u nesvijest, dakle ima drugi simptom, to je sinkopa, i treći opisuje simptome intolerancije napora, dakle on opisuje vjerojatno i zaduhe u cijeloj priči, dakle opisuje sva 3 simptoma od kojih se bol u prsima i ovih krize svijesti javljaju akutno, tako da trebalo bi ga odvesti da se pogleda o čemu se radi. Okay. A ima i terapiju za zatajivanje srca, ovo dole što vidimo, ima ovaj fursemid i kalinor, ali ima AC inhibitore, to tako da, mislim da ga treba odvesti, pokazuje sva 3 simptoma najčešća koja se javljaju u kardioloških bolesnika, zato je dobar za učiti na njemu. Ok, dakle ono što je ovaj pacijent naveo da ima, to je da ima sinkopu u naporu. Pa je sad naše prvo pitanje, koji od ovih poremećaja dolje navedenih ne bi povezali sa sinkopom u naporu? Znači, od ovih poremećaja 4 možemo povezati sa sinkopom u naporu, a jedan od njih nije tipično da će imati sinkopu u naporu. Naši studenti sad vide pitanje, pretpostavljam, jer mi vidimo samo ovo glasovanje njihovo. Da. Pretpostavljam da ova brojka dole 82, 83 koja se sad odnosi da su to... Start quiz. Čekaj, gdje je sad taj start quiz? Start quiz je... Tu dole ja ti pokazujem. Aha, ti ne vidiš, ali ja sam zaboravio da nisam host danas. Evo ga, sad ja mislim glasuju studenti. Imate još 5 sekundi, morate se malo požuriti. Ok. Dakle, imamo dakle 80 sudionika u kvizu i Nikola, kako ti se čini, dakle većina ljudi je očito odgovorila dobro, ovi ljudi koji su se možda tu prevarili... Pa, ja sam baš to htio komentirati, jako dobro zapravo, zapravo najtočniji odgovor ovo zeleno što je označeno, ali nisu ni ova B, C i D odgovori, isto nisu potpuno pogrešni. Ono što je odlično je da su svi su nam studenti zapravo svjesni toga da se sinkope u aortnoj stenozi praktički javljaju isključivo, osim vrlo rijetko, u naporu. Dakle, meni se čini da su to naši studenti dobro akceptirali i komentirali. Dobro. Znači, većina ih je, polovica ih se skoro negdje, malo više, ne pola ih, malo više od pola, oprostite,
80 ih glasalo, 48 ih je. Znači ono što je važno, aortnu stenozu su zapravo svi prepoznali kao... Tako je, kao bolest uz koju se javljaju sinkope u naporima i to je dosta važna, ovako, ono što se reklo learning point ili nekakva poruka koju mi moramo odavde poslati. Vazovagalna sinkopa se gotovo isključivo ne javlja u naporima, ali ove 3 između se mogu javiti i u mirovanju i u naporu. Tako da, meni se čini da su naši studenti dobro svladali ovo prvo pitanje. Super. Dakle, nastavljamo dalje. Tog je pacijenta gledao kolega koji radi u hitnoj pomoći. Ono što je našao u njegovom statusu da je ovo bio tlak i puls. Ono što je dominiralo u statusu je dakle aritmična srčana akcija uz jedan holosistolički šum koji je imao najveću zvučnost iznad aortnog ušća i koji se širio u karotidu i aksilu. I ovdje oni su mu uspjeli posnimiti EKG i ovo je EKG u kući kojeg su mu oni napravili. Pa me sad čisto Nikola zanima da interpretiraš ovaj nalaz EKG-a, šta tu u EKG-u vidimo, Imamo jedan novi moment, dakle odnosno 2 nova momenta. Prvi je da imamo fizikalni nalaz koji odgovara aortnoj stenozi, dakle imamo jedan glasni šum na tipičnom mjestu koji je ejekcijski, koji je nad aortnim ušćem, širi se i sjeva tipično prema vratu. I onda imamo dole jedan EKG koji pokazuje jednu fibrilaciju atrija zapravo kod bolesnika i znakove jednog tlačnog opterećenja lijeve klijetke. Vide se visoki R-zupci u 5. i 6. odvodu sa jednim asimetrično negativnim T valovima koji isto sugeriraju cijelu priču. Sad ova fibrilacija jako može objasniti šta se čovjekom zbiva, zašto je on već par dana tako loš, zašto mu je i tlak niži i sve, pacijenti koji imaju aortnu stenozu, evo ovo smo sve uspjeli, znači praktički ili do transporta u bolnicu ili u kolima hitne pomoći ili u hitnoj medicinskoj pomoći saznati, bolesnici koji uđu u fibrilaciju atrija, a imaju aortnu stenozu, se obavezno pogoršavaju iz razloga što se izgubi kontraktilna funkcija lijeve pretkletke i zapravo se pogorša punjenje tlačno opterećenog lijevog ventrikla. Tako da se sada ova cijela situacija s našim pacijentom dodatno usložnjava. Ono što recimo ovdje je vrlo interesantno je da je šum aortne stenoze holosistolički, odnosno šum koji su kolege čuli je holosistolički, a nije ejekcijski, onaj romboidni kakav mi znamo pokazivati. Tako da to se ne slaže sa tipičnom aortnom stenozom, ali ajmo pričekati dalje šta imamo kod pacijenta, pa ćemo dalje. Znači svaki detalj je bitan kod ovakvih bolesnika. Ali fibrilacija atrija može objasniti zašto je on loše u zadnje vrijeme. Možda da prokomentiramo samo šta znači šum jačine 4 od 6, kako to? Pa to je vrlo glasni šum, dakle vrlo glasni šum, gruboga karaktera, stružećeg karaktera i ja kažem našim studentima na vježbama, ko ovo ne čuje, taj je gluh. Evo. Rektoralni fremitus se osjeća. To se isto može kod ovakvih pacijenata palpacijom iznad sternuma se može jedno strujanje ispod dlana se može osjetiti zbog jake turbulencije krvi koja ide preko stenoziranog ušća. Dobro, znači kolege koji su gledali pacijenta su se zapravo isto kao i ti odlučili da bi ga vodili u bolnicu. Jako dobra odluka. I oni su ga vodili kolima hitne pomoći i u jednom trenu tijekom transporta on je izgubio svijest i nisu mu mogli napipati puls. Oni su ga u tom trenutku stavili, odnosno je bio on na monitoru i u tom trenutku su registrirali da se radi o ventrikulskoj fibrilaciji i odmah su pristupili defibrilaciji i vrlo brzo, već nakon prvog elektroudara, je došlo do uspostave pulsa i do toga da je pacijent počeo spontano disati. Oni su mu već tada u kolima hitne, kada su ga tako stabilizirali pomoću elektrokonverzije, oni su mu nastavili sa terapijom amiodaronom i takvoga su ga u stanju održane svijesti, prisutnog pulsa i spontanih respiracija doveli kod nas u hitni prijem. Imaš li za komentirati, Nikola, nešto u ovom? Evo, prije nego nešto komentiram, na chatu su se opet javili studenti sa problemom, kaže da se određen broj studenata ne može priključiti mitingu, pišem da su na čekanju, a nekima i da je maksimalni kapacitet 100 ljudi. Da. A gledajte,
Evo, za danas onda očito sa 100 ljudi radimo. Čini mi se da sad ne udemo u popravljanje ove cijele priče. Vratimo se na case. Dakle, obavezno kod ovakvih pacijenata, ono što je ovdje jedna važna situacija, je u transportu i nakon prvoga medicinskog kontakta pacijente treba staviti na nekakav oblik srčanog monitoriranja. To je dovoljno koji put raditi defibrilatorom u uvjetima gdje nema 12-kanalnog ili trokanalnog monitora. To se kod ovog pacijenta pokazalo kao jedna od presudnih situacija, s obzirom da je čovjek imao kardijalni arest uslijed fibrilacije ventrikla. I ovo je tretman kakav se treba napraviti kod takvih bolesnika, znači promptna defibrilacija i nakon toga terapija amiodaronom. To je po guidelinesima, to je sve 5. Super. Dakle, taj je čovjek dalje došao kod nas na hitni prijem. Tamo ga je gledao, to je bilo recimo 2 ujutro, gledao ga je netko od dežurnih liječnika, pritom se on osjećao iscrpljeno, ali bio je kontaktibilan, pritom nije imao bolo u prsima, tlak mu je bio, kao što vidite, 110, puls mu je bio 90, on je bio blaže dezorijentiran, eupnoičan i oni su naime registrirali isti ovaj holosistolički šum i napravili su EKG. U EKG-u su našli fibrilaciju, kao što je bilo vidljivo i kod kuće kod pacijenta. I sad se znači postavlja pitanje, znači imamo pacijenta koji je došao na hitni prijem nakon reanimacije, ali sada zapravo relativno stabilan. Pa Nikola, kako bi ti postupio da si ti bio taj dežurni liječnik, šta bi bili tvoji prioriteti, šta bi eventualno dodatne obrade te zanimalo, šta bi te zapravo zanimalo da možeš sagledati ovog pacijenta što bolje? Pa ovaj pacijent mora biti primljen u bolnicu i to na intenzivno liječenje. Ovakav se pacijent prima u kardiološke intenzivne, koje su se nekada popularno zvale koronarne jedinice, a poanta prijema je, osim onih 3 kardinalna simptoma koja smo već naveli, sad se priča proširila još na novu fibrilaciju atrija, a i pacijent je arestirao tijekom transporta, dakle radi se o kritičnom bolesniku kojeg treba onda primiti i monitorirati. A što se tiče obrade daljnje, naravno osim laboratorijskih pretraga koje se trebaju napraviti ovako u prvom redu srčanih troponina, kreatinina, elektrolita i ostalih, ali to ćemo raspraviti sa studentima, mi bi svakako ovakvom pacijentu odmah napravili ono što se zove bedside ehokardiografiju, odnosno ultrazvuk uz krevet pacijenta, da vidimo da li ima i uz ovu cijelu priču, s obzirom da je sve počelo kao bol u prsima, da li još ima kakav ispad kontraktilnosti, da vidimo da li se javlja, da li je došlo do nekakve akutne ishemijske epizode kod ovakvog pacijenta, koja može trigerirati i fibrilaciju ventrikla i sve ostalo. I naravno, okvirno bi uz krevet pacijenta prije jednog detaljnijeg pregleda pogledali te zaliske, odnosno tražili uzroke ovim šumovima. Ok. Koronarografiju mu još u ovom trenutku, s obzirom da je stabilan i bez bolova, ne bismo radili. Ok. Šta bi te znači zanimalo od laboratorijske obrade? Da li ti je najvažnije da vidiš kakav mu je troponin ili šta ti je ključno? Da moraš birati 1 ili 2 pretrage, šta bi ti zapravo od nekakve biokemije? Troponin se mora napraviti pacijentima koji imaju bolove u prsima, pogotovo ovakvim pacijentima. Dakle, ovaj pacijent je jako sumnjiv na ishemijsku bolest srca, unatoč tome što imaju šum aortne stenoze i fibrilaciju atrija. Te bolesti vrlo često idu jedna s drugom pod ruku, tako da troponin svakako treba napraviti kod ovakvih bolesnika. Ja bih mu još napravio i ove druge, čovjek je ipak imao te neke krize svijesti, sinkope, odredio bi mu svakako šećer, kreatinin, elektrolite i ove druge osnovne ove laboratorijske parametre, čisto da se orijentiramo, odnosno da isključimo neke druge potencijalne uzroke ovih simptoma, tipa anemije, hipoglikemije i ostalih stvari. Ok, to je i napravljeno. I ovdje vidimo nalaze njegove krvne slike, vidimo nalaze biokemijske obrade, pa te molim da nam komentiraš šta ti se odavde čini važno, šta zapravo si sad iz ovih nalaza dobio, da li je to promijenilo neku tvoju odluku o terapiji? Dakle, ajmo prvo krvnu sliku zašto smo je uopće tražili i šta iznijeti kod ovakvog pacijenta hoćemo saznati. Znači, prvo, pacijent nije anemičan, to je ono što nam je vrlo važno kod ovih pacijenata koji imaju boli u prsima, jer ono što zovemo ishemija tipa 2 vrlo često može biti provocirana anemijom. Dakle, njegova krvna slika je relativno ok, on ima
samo da vidim koliki su mu leuko, to ne... Oni su gore 10, lagano su povišene, vrlo vjerojatno stresno, trombociti su mu ok, što je isto ok kod ovakvih pacijenata pogledati, jer oni vrlo često dobivaju antitrombocitne lijekove, antiagregacijske lijekove, tako da je to vrijedan podatak. Ovo smo rekli, glukoza je 12,4, to je povišeno, bez daljnjega, možda isto stresno, možda ti da više prokomentiraš ovaj segment. Bubrežna funkcija mu je dobra, elektroliti su mu ok, i troponin je, s obzirom na kratkoću cijele priče, očekivano blago povišen. Ovo je niti 2 puta od gornje granice normale, odnosno 99 percentile za ovaj test. To je očekivano. Ja bih ovako, ako je pacijent bez simptoma, napravio bi sve ono što sam rekao, a sada nema stenokardija, hemodinamski i ritmološki je miran. Ja bih mu za 3 sata ponovio troponin, jer tako kažu i smjernice ovoga Evropskog društva, sa standardnim testom, a može se i za sat vremena sa visokosenzitivnim testom, i još bi mu napravio onda imaging da vidim kako mu izgleda miokard, valvule i da li ima ispada kinetike. Ok. Dobro, znači ovaj troponin je ovako blago povišen ne zato što on možda infarkt nema, nego zato što je prošlo jako kratko. Još je rano, znači troponini se pozitiviziraju nekakvih 2 do 3 sata nakon inicijalnih događaja. Šta je moglo još dići taj njegov troponin, a da nije možda to nekakva... Pa moglo ga je, zato je i dobro ovoga pacijenta malo bolje promatrati i obavezno ga primati u bolnicu. Moglo je više stvari ga, jedno je defibrilacija, dakle defibrilacija izaziva ozljedu miokarda isto tako. Troponin je zapravo visoko specifičan za kardiomiocite, međutim nije samo ishemija ta koja ga diže, nego ga i aortne stenoze, nagla hemodinamska poremećaj, kao što je kod ovog pacijenta bila fibrilacija, pa hipotenzija, pa popuštanje srca, određena upalna stanja tipa pneumonija, sepsije i ostalog. Znači sve to može podići troponin. On je kod bolesnika koji imaju infarkt uvijek povišen, ali je nažalost povišen i u nekim drugim stanjima, što nam ponekad onda malo brka i komplicira život. Dakle, ovdje je bilo više razloga za porast troponina. Jedno je sumnja na ishemiju, to je osnovna sumnja, drugo je recentna defibrilacija koja će ga sigurno podignuti, i imamo još znakove nekakvog popuštanja srca, aortne stenoze, što sve umjereno može utjecati na porast troponina. Ali guidelinesi kažu da kad pacijent dođe s bolima u prsima koji traju kraće od 6 sati i prvim normalnim troponinom, da onda treba za 3 sata u normalnom eseju ili za sat vremena u high sensitivity eseju. Super, dobro, kratko ću reći za šećer, znači generalno kada procjenjujemo da li neko ima šećernu bolest ili nema, mjerenje šećera u nekakvom potencijalnom akutnom koronarnom zbivanju u 2 ujutro definitivno nam neće dati odgovor na pitanje je li neko ima dijabetes ili ne. To su stanja, u stanju u kojem je ovaj čovjek sad je stanje u kojem su njegovi stresni, odnosno kontrainzularni hormoni izuzetno visoki i oni mogu dovesti do te takozvane stresne hiperglikemije. Čovjek nije niti na tašte, to je vrijednost šećera koja implicira moguću, ako ništa, intoleranciju glukoze, ali u ovom sad času ta vrijednost šećera nam tu ništa s njom nemamo za raditi. Možemo ju pratiti definitivno i eventualno krenuti sa nekakvom hipoglikemijskom terapijom, prvenstveno u ovakvim stanjima se misli na inzulin, ako bi i u sljedećim mjerenjima vidjeli da je šećer povišen i ako bi vidjeli naročito da taj šećer još dodatno raste. Možda da kažemo, mogu samo, znači većina pacijenata koji dolaze nam u hitnu sa raznim akutnim nekakvim stanjima u tom prvom mjerenju jako često vidimo da je šećer preko 10, a u pravilu u idućim mjerenjima se on normalizira i ne treba nikakvu terapiju. Pa, i ja bih još samo istaknuo, ako mogu, na ovom nalazu gdje tumačimo nalaze, je da uvijek treba ovakvim pacijentima odrediti vrijednosti elektrolita, jer nekakva hipostanja, prvenstveno hipokaliemije, mogu trigerirati ventrikulske poremećaje ritma kod ovakvih bolesnika, tako da obavezno je kontroliranje tih nalaza zapravo kod svih bolesnika koji su nestabilni, a pogotovo aritmijski nestabilni. Da li je ovaj kalio 3.0 značajan u ovom slučaju? Pa ne previše. Ovaj kali ne bi trebao trigerirati, ali ne možemo to znati u ovom trenutku. Pitao neko u ovim pitanjima zašto se onda uopće mjeri glukoza ako nije relevantna.
mjeri se, ona može biti relevantna. Vrijednost glukoze da je sad recimo bila 1,5 ili 2, značilo bi da je čovjek u hipoglikemiji i onda bi mogli dio njegovih simptoma sa hipoglikemijom. Tako je, to je dobra poanta. S druge strane, ako je šećer jako visok, značajno da tu onda nije to sad samo stresna hiperglikemija, nego možda pravi to sad neprepoznati dijabetes, to nam je onda isto značajno jer svi visoki šećeri su praćeni i dehidratacijom i potrebom hiperosmolarnošću krvi, tako i potrebom onda za nekim terapijskim pristupom koji uključuje značajnu rehidraciju i inzulinsku terapiju. Tako da šećer treba vaditi, apsolutno, on je jako važan jer je jako često zapravo poremećen. Tako. Mi smo imali nedavno, evo kratka digresija, pacijenta koji je došao kao isto stanje iza reanimacije, nismo mogli uzeti nikakve anamnestičke podatke, a trigerirala ga je dijabetička ketoacidoza. Da. Tako da su moguće i takvi scenariji. Treba napraviti obavezno. Pogotovo u stanjima sinkope, hipoglikemija izaziva sinkope. Ok, idemo dalje. Dakle, pri prijemu na odjel, on je već vrlo brzo se zapravo registriralo, on je nastavio sa infuzijom amiodarona, a na odjelu se vrlo brzo konvertirao u sinusni ritam i pritom se registriralo da mu je tlak zapravo se normalizirao, prije je bio blago hipotenzivan, sad je tlak bio bolji, nije imao stenokardija i ono što se sad dalje pitamo, dakle, kakva bi mu danja obrada zapravo trebala, treba li mu hitna koronarografija i šta bismo mu terapijski primijenili. Ok, ovo je za mene, pretpostavljam, pitanje. Dakle, ovdje samo par stvari. Dakle, znači pacijentu je nastavljena očito antiaritmijska terapija tijekom liječenja u intenzivnoj jedinici, onda se on uz tu terapiju konvertira u sinusni ritam i vidite kako se odmah tlak popravio kod ovog pacijenta. Dakle, sigurno ima značajnu aortnu stenozu koju je atrijska fibrilacija hemodinamski dodatno destabilizirala. Kod bolesnika koji nemaju akutne infarkte sa elevacijom spojnice, mi u principu donosimo odluku o hitnoj koronarografiji temeljem jednog skora kojeg zovemo Gray score, nećemo ga sad prolaziti u detalje, s obzirom da je ovaj pacijent u trenutku kad ovo razgovaramo bez stenokardija i hemodinamski stabilan, hitna koronarografija nije taj čas indicirana, nju bi mi recimo ovdje 2 u noći u ovom trenutku odložili bi je do jutra. Međutim, nalaz na srcu, na ehokardiografski bedside nalaz je vrlo, do kada se nastavlja amiodaronska terapija je došlo pitanje. Pitanje je zapravo dosta dobro. Mi danas, a evo tu je kolega Likić, on je klinički farmakolog, on će to još bolje znati od mene, mi danas zapravo nemamo nikakve dokaze koji bi govorili u prilog da bi kronična terapija amiodaronom prevenirala iznenadnu srčanu smrt u kroničnom liječenju naših bolesnika. To kod visokorizičnih bolesnika čini jedino implantibilni kardioverter defibrilator. Ovaj pacijent u principu je nakon reanimacija dovoljno, ako se pacijent oporavi i krene se rješavati njegov problem, dovoljan je onaj bolus koji se u reanimaciji daje. Međutim, s obzirom da je zatečena i fibrilacija i da je pacijent nestabilan, tu su nastavili. I zapravo nakon prekida ove infuzije koja je sutradan završena, se pacijenta, vidjet ćete dalje kako smo ga istjerali, odnosno do kraja, kad smo mu riješili uzroke svega ovoga, mu je onda prekinuta i terapija amiodaronom. Dakle, kod ovog pacijenta kad mu se riješe uzroci aritmija, se zapravo terapiju ne treba nastavljati. Ovo je još uvijek hitno i akutno liječenje, pogotovo zato što znamo da amiodaron ne utječe na prognozu bolesnika. Dakle, on nema impact na mortalitet. Međutim, pogledajte nalaz ultrazvuka srca koji je vrlo zanimljiv kod ovog pacijenta i objašnjava vam holosistolički šum kojeg smo čuli malo prije. Znači, on ima relativno dobru sistoličku funkciju lijeve klijetke, ima tešku aortnu stenozu, to je po onim svim parametrima koji se mogu izmjeriti, i utvrđena mu je još jedna valvularna bolest, a to je teška mitralna insuficijencija. I zato je imao holosistolički šum. Zapravo su se ta dva šuma miješala kad su se slušala kod našeg pacijenta. I ono što se kod njega još dokazalo je da je imao inferoposteriornu hipokineziju, što je vjerojatno odgovaralo nekakvom preboljelome infarktu, s obzirom ili recentnome, odnosno akutnome infarktu koji se dešava pred nama. Međutim, da vas sad previše ne gavim, ta stjenka je bila stanjena i remodelirana, tako da se zaključilo da se radilo o jednom ranijem ishemijskom događaju i pacijent još uvijek to relativno dobro kompenzira, nije razvio plućnu hipertenziju. Dakle, sad smo objasnili i zašto je imao sinkopu i vidimo da ima koronarnu bolest i ima bolest dva zaliska.
Sad znamo i kako nam je fizikalni nalaz rastumačiti. Koju terapiju, znači hitna koronarografija, rekli smo, s obzirom da smo ovog pacijenta ocijenili kao pacijenta koji nema akutni STEMI, ovaj čas se nismo odlučili, izračunat mu je grace rizik, koji je tako umjeren, tako da se mogla odložiti koji sat, recimo do jutra. A koju terapiju pripremiti, dakle nastavljena je terapija amiodaronom, jer čovjek ima ishemijsku bolest srca i recentno je reanimiran, sa svim onim drugim varijantama koje mu treba, da to je acetilsalicilna kiselina, drugi antagonisti, odnosno antitrombocitni lijekovi. Ako je pacijent hemodinamski stabiliziran, može dobiti AC inhibitor, kisik ako je u hipoksemiji, i onda čekamo jutro da ga, kako bi mi to kolokvijalno rekli, napiknemo. U ovom slučaju, da se destabilizirao, napravili bi to odmah. Onako po splitski naglas. Da, napiknemo, da. Evo i koronarografije, dakle čovjek ima jednu ozbiljnu koronarnu bolest, dakle on ima jednu značajnu, jako kalcificiranu stenozu na LAD, što je Tina i označila znači na prednjoj silaznoj grani, ima jednu aplastičnu, to se tu ne vidi, hipoplastičnu desnu koronarku i ima okludiranu marginalnu granu koja nije kolateralizirana, dakle to govori u prilog nekakvoga, recimo, preboljeloga infarkta. Znači ima trožinu koronarnu bolest i bolest dva zaliska, znači ovo je pacijent koji je kandidat za kardiokirurško liječenje. Znači njemu treba riješiti i koronarnu i valvularnu bolest u jednom aktu. Znači on da nema tu valvularnu bolest, onda bi mu odmah radili PCI taj čas? Ukoliko je PCI izvediv, ovo su dosta kalcificirane lezije, moguće da se nešto, sa LAD bi se sigurno nešto moglo probati. Da nema valvularnu bolest, pokušao bi se PCI, slažem se. Ok, a recimo da neko dođe na hitnu koronarografiju, pa ne znamo nalaz ultrazvuka srca i ne znamo status njegovih valvula, onda u biti, onda mu se radi PCI ili kako to funkcionira? Da, nemojte zaboraviti propedeutiku, ovaj čovjek ima 4 od 6 šum, dakle to je dosta bitno. Ali u toj situaciji se onda napravi ad hoc PCI, slažem se. Ok. Dobro. Pitanje je kako tumačite gamma GT, a amiodaron smo odgovorili. Znači amiodaron ćemo prestati kad revaskulariziramo. Odnosno prestat ćemo ga već u ovom našem boravku. Kad mu iscuri infuzija nećemo dalje više ići, a pacijent će biti revaskulariziran i zamijenit će mu se valvule. Nevene, studenti pitaju kako tumačimo nalaz gamma GT-a. Da, to je jedan jako zanimljiv nalaz koji nam u principu u ovoj situaciji ne govori nešto sad posebno, znači on može biti povišen iz puno razloga, njega induciraju neki lijekovi, to je enzim koji sudjeluje u ovome glutation, odnosno oksidativnom odgovoru, a u ovoj konkretnoj situaciji ja bi ovako na pamet rekao da možda čovjek ima masnu jetru i da je taj gamma GT u sklopu nealkoholne masne bolesti jetre, odnosno steatoze jetre. Evo, to je ono što često vidimo, obzirom da ovaj pacijent ima i koronarnu bolest i sve, znači možemo pretpostaviti da ima nekakve elemente metaboličkog sindroma i vjerojatno u sklopu toga. Anamnestički, ne znam da smo pitali da li konzumira alkohol. Jako dobro pitanje, da. Alkohol također, naravno, diže gamma GT, međutim ovakvoj konstelaciji ja bi prije rekao da će to vjerojatno biti uslijed steatoze jetre, nealkoholne varijante. Ali da, trebalo bi naravno uzeti i vidjeti je čovjek pretio druge komponente metaboličkog sindroma i tako. Ali to nam ovaj čas nije nešto čim bi se u ovoj situaciji zamarali. I radi se o 2 sata u noći. Previše pažnje, ne? Znači, gamma GT izolirano povišen je čest nalaz kod steatoze jetre, a kad radite ultrazvuk, ljudima danas svaki treći u principu ima nekakav oblik steatoze. Okay. Znači čovjek je završio na kardiokirurškom zahvatu zato što je imao i valvularnu bolest i to 2 valvule su bile zahvaćene i još uz to je imao i koronarnu bolest. A na odjelu je do odlaska na kardiokirurški zahvat primao terapiju, ovdje je navedena, već smo je zapravo bili iskomentirali, znači acetilsalicilnu kiselinu, beta blokator, primao je tad još amiodaron i enoxaparin. Zato što mu nije ishemijska bolest kao trigger ovoga svega još bila riješena, zato je nastavljeno, pretpostavljam. Ne? Da.
Ok, znači na kardiokirurškom zahvatu je u jednoj operaciji, dakle napravljena zamjena mitralne i aortne valvule mehaničkom protezom i napravljeno mu je koronarno premoštenje. Kad se stavlja, Nikola, mehanička proteza, kad se stavlja biološka, samo nas kratko podsjeti. Načelno, ali ovo vrlo načelno treba shvatiti, se stavlja biološke proteze starijima od 65, jer je očekivano trajanje takvih proteza kraće nego kod mehaničkih, odnosno ne degeneriraju nakon nekih 5 do 10, 15 godina, međutim novi dizajni tih proteza su puno bolji nego što su bili prije, tako da i neki pacijenti i mlađi, znači dob je ona koja najčešće diskriminira. Mehanička proteza je zapravo trajno rješenje pacijentu, one rijetko degeneriraju, ali su udružene sa nekim drugim problemima, prvenstveno trombogene su jako, tako da zahtijevaju doživotno antikoagulantno liječenje. Evo ja ću ovdje odmah istaknuti da se to liječenje mora provoditi antagonistima vitamina K kod mehaničkih proteza, a ne sa novim antikoagulantnim lijekovima, zato što su ispitivanja, znači randomizirani klinički pokusi su pokazali, doduše sa dosta visokim dozama NOAK-a, da je i tromboza i krvarenje bilo učestalije u grupi pacijenata koji su bili liječeni NOAC-ima nego varfarinom. Dakle, varfarin će ostati još jedno solidno vrijeme sigurno terapija izbora za bolesnike koji imaju mehaničku protezu. Znači, mehaničke, recimo, mlađima od 65, kada se više proteza stavlja, isto se često kirurzi preferiraju mehaničku od biološke. Znači, biološko, ovo je 70 godina pacijent, znači kod njega su sigurno trebali, to se i mora dogovoriti s pacijentom o njegovim preferencama u životu. Tako da, recimo, uvjetno rečeno starijim bolesnicima, starijim od 65-70 godina mehanička, a recimo mlađima kod kojih se očekuje jedan duži životni, očekivano trajanje života, onda recimo mehanička. Stariji biološka, mlađi mehanička, ispričavam se. Međutim, na ovoj ovdje terapiji, ako ja smijem odmah nastaviti dalje komentirati, ili ćeš ti nešto, Tina, reći? Ne, ja sam htjela da ti komentiraš tu terapiju, znači ja sam zacrvenila ono što mi se čini... Ovdje je vrlo bitna poruka za studente, zato što ovdje vidite dva lijeka koji mogu povećati rizik krvarenja kod naših bolesnika. Ovdje vidite varfarin iz razloga koji smo upravo rekli, znači postoje dva razloga zašto ovaj pacijent zašto on ima varfarin. Jedan je naravno mehanička proteza, pogotovo mitralna mehanička proteza, to je najtrombogenija pozicija, a drugo je čovjek ima fibrilaciju atra i uvećani čas skor, tako da ima i zbog toga indikaciju za antikoagulantno liječenje, a povrh toga još treba dobiti acetilsalicilnu kiselinu zato što je i koronarna bolest. Vidite da mu je ovdje, nakon ovoga mu je ukinut, nakon što mu je riješena ishemijska bolest, mu je i maknut amiodaron, odnosno trebao bi mu se maknuti, jer, ponavljam, nema nekakvog kliničkog jasne svrhe sad kad je pacijent riješen. Mi uvijek u ovakvih pacijenata važemo rizik tromboze naspram rizika krvarenja. Kod ovih bolesnika, ako ih dobro pratimo i ako ih dobro terapijski zaštitimo, takvi bolesnici uvijek imaju viši rizik tromboze nego krvarenja, tako da mi prihvaćamo taj rizik krvarenja i dajemo im dva lijeka u ovoj indikaciji, koja doista povećavaju rizik krvarenja, ali s jedne strane pacijent ima dvije valvule, dakle mora imati antikoagulantnu terapiju i ima bypass, odnosno ima sekundarnu prevenciju ishemijske bolesti, jer već imamo utvrđenu bolest, ima bypass, ima ožiljak u srcu, tako da ćemo nastaviti oba ova lijeka lifelong. Isoprolola obavezno, beta blokatori su obavezni lijekovi u ishemijskoj bolesti srca i zatajivanju. Ovdje je srećom, isto kratki komentar, pacijent je dosta dobro podnio operaciju, što je super. Jedan od glavnih determinanti rizika samih operacija i kasnijih ishoda je ejekcijska frakcija, odnosno sistolička funkcija, koja je srećom kod njega bila dobra. Atorvastatin obavezno, fursemid bi mu ja isto maknuo, jer čovjek nema znakove. Ovo je lista sa kardijalne kirurgije, tako da to se može modificirati prije otpusta i kasnije, znači fursemid mu ne treba, on nema volumno preopterećenje. Amlodipin, pretpostavljam da su mu izmjerili veći tlak.
ali recimo ja bih umjesto tog amlodipina svakako dao uz bisoprolol nekakav AC inhibitor, jer znamo da ti lijekovi produžavaju život i smanjuju broj rehospitalizacija u naših bolesnika. Međutim, nije mi jasno šta ovaj ketoprofen ovdje radi. Robi, Da? možeš ti možda uključiti pa vezano malo i za interakcije lijekova, znači čovjek je i na varfarinu i na amiodaronu i taj ketoprofen, imaš li neke... Da, ovdje, znači, ovaj izbor sa ketoprofenom za analgeziju nije nikako najsretniji, jer zapravo dodajete nesteroidni antireumatik koji će dodatno inhibirati agregaciju trombocita. Dakle, čovjeka kada zaboli, ako uzme ketoprofen, igra zapravo ruski rulet da prokrvari. Ako je prije imao veći rizik od tromboze nego od krvarenja, kad uzme ketoprofen, oni će se izjednačiti, ili će rizik za krvarenje biti veći, čim će mu doza ketoprofena dnevno koju uzme biti veća. Ketoprofen vam spada u potentne nesteroidne antireumatike, po redu potentnosti je drugi, odmah iza indometacina. Znači, potentna analgetska nesteroidna terapija, koja i sama po sebi, bez nekakve gastroprotekcije u produženom trajanju, može izazvati gastrointestinalna krvarenja. A ovdje uz antiagregacijsku terapiju acetilsalicilnom kiselinom i još antagonista vitamina K je onako poigravanje sa krvarenjem. Puno bi sretnije bilo da su dali nekakav paracetamol ili recimo tramadol ako su već htjeli davati analgeziju bez nekakve mogućnosti interakcija. Ovo je dosta njihova jedna onako, kako bi rekli, ali, rutinizirana terapija. Da, meni je sve bilo jasno kad je rečeno da je to terapija sa kardiokirurgije. Evo. Čovjek ne treba imati prevelika očekivanja, premda, jel da, svaka čast kolegama, oni su ipak manualna struka. Evo imamo pitanje, ako ga smijem, mislim da je meni upućeno, pa onda, ili Roberto, ćeš ti možda odgovoriti. Pitanje se kaže, tiče... zašto je točno sad dobio ketoprofen ako je bez bolova? Excellent question. Da, super je pitanje. Ovdje piše po potrebi, tako da ja ne znam. Nigdje ne kaže da je bio bez bolova, to je čovjek koji je sad imao upravo torakotomiju, to užasno. Dobro, ali da, ajmo biti iskreni pa reći koliko ljudi nakon torakotomije nema bolova. Da. Nisam baš siguran da ih je puno. Svi imaju Svi imaju bolove. Napomenuli da on imao stenokardije prije, ali ovo su sad bolovi koji su od mehaničke ozljede toraksa, tako da studenti to naravno pretpostavljam da znaju. Evo ja imam pitanje na questionsima, kaže da li se ikada daje Brilik, to je Ticagrelor, još je odmah dok čitam se pojavilo još jedno, da li se ikada daju Brilik, Ticagrelor ili Plavix klopidogrel kod ovakvih ili sličnih stanja koja nisu akutni infarkt nakon kardiokirurških stenoza, nakon kirurških operacija, stenoza i slično, ako da, kako radimo razliku, koji je bolji acetilsalicilna ili Ticagrelor? Ajmo odmah reći Ticagrelor se ovim pacijentima ne daje. Znači, Ticagrelor se daje kod onih bolesnika koji se PCI-em liječe. Znači, Ticagrelor se u praćenju kardiokirurških pacijenata ne daje, tada imamo izbor kod bolesnika koji imaju ishemijsku bolest srca. Govorimo o ishemijskoj bolesti srca, se daje ili aspirin ili klopidogrel. Prednost se u ovom trenutku daje aspirinu. Pacijenti koji iz nekog razloga ne mogu dobivati aspirin ili su preosjetljivi ili nekih drugih razloga, onda idu a govorimo o bypass kirurgiji, znači ishemijskoj bolesti srca, oni dobivaju acetilsalicilnu kiselinu. Dakle, Ticagrelor kod ovih bolesnika nije mogućnost. I drugo pitanje, ali sad nestalo mi je to pitanje, samo jednu sekundu. Ne, to sam makla zato što... Bilo je vezano zašto je pacijent od 70 godina dobio mehaničku valvulu, to je jako dobro pitanje zapravo. Rekao sam već, mehaničke valvule se isto preferiraju kada je multivalvularna kirurgija, kada ponekad dizajn valvula bioloških ne dozvoljava simultano operiranje dviju valvula. Dakle, a ovdje se očekivala prolongirana antikoagulantna terapija s obzirom i na fibrilaciju atrija, tako da se vjerojatno odlučilo u dogovoru s pacijentom na tu opciju. Moglo se ovog pacijenta staviti i na dvije biološke valvule i na noake. Slažem se, to je isto bila jedna od opcija. Evo, dok sam ja govorio, došlo još jedno pitanje, evo, sad mi je nestalo, možete li mi ga vratiti? Bilo je pitanje za morfija, mislim.
Da. Ne, bilo je pitanje da li se usporedo sa varfarinom ovom pacijentu treba dati heparin. Odgovor je da, jako dobro ste to primijetili. Znači, pacijent će dobivati ili niskomolekularni ili nefrakcionirani heparin dok mu se ne postignu terapijske vrijednosti INR-a. Da, ovo je kod otpusta sa kardijalne kirurgije. A to je već tada Možda samo da iskomentiramo kolegama kad su pitali za taj morfin. Dakle, to je opijatni analgetik, ali obično bi u ovakvoj indikaciji bilo pametnije dati tramadol nego morfin, ovisno zapravo o karakteru bolova. Ja bih rekao da tramadol ipak ima malo manje nuspojava i mislim da opće liječničko pučanstvo ima više iskustva sa davanjem tramadola nego morfina. Ali da, morfin je isto opcija, mogao bi se davati. Dobro, možda možemo reći da ako bolovi reagiraju na slabi opioid, onda nema potrebe za davanjem jakog opioida. Jaki opioid dajemo ako su bolovi jači, ne popuštaju na slabi opioid. Tramadol je slabi opioid, uvijek se pravo počinje. Dobro, idemo sad ponovno probati uključiti se interaktivno. Dakle, spomenuli smo da je jako važno trajna antikoagulantna terapija kod pacijenata sa umjetnim valvulama, pogotovo kad se radi o mitralnoj valvuli, pa je pitanje, dakle, koji je ciljni INR kod pacijenata koji su nosioci umjetne mitralne valvule. Dobro, tu nam dosta brzo ide glasovanje, da vidimo, još imate 8 sekundi, to se brzo puni. Tu imamo raznih varijanti, ali ovdje je zapravo odgovor C, onaj koji je točan. Tu treba malo jače pacijenta antikoagulirati, znači negdje 2,5 do 3,5 INR vrijednosti točan odgovor. Znači ovo 1,5 do 2,5, to je, ajde recimo u pacijenata koji još imaju konkomitantnih terapija koje mogu povećati rizik krvarenja, vjerojatno je i A i B odgovor upravo zbog toga su se pacijenti na acetilsalicilnoj i na ketoprofenu još uvijek, ali točan odgovor je C, znači između 2,5 i 3,5. Jer je mitralna valvula, to je valvula preko koje je zapravo tlačni gradijent između atrija i ventrikla puno manji nego između ventrikla i aorte, tako da je ona trombogenija je, puno je trombogenija nego aortna valvula, zato se moraju pacijenti jače antikoagulirati. A koji je ciljni INR kod pacijenata koji imaju recimo duboku vensku trombozu i to recimo? Između 2 i 3, 2,1, 2,2 je idealno kod njih. To odgovara negdje PV-ovima od 25 do 35%. A Nikola, da je umjetna aortalna valvula, da je stavljena isto metalna, onda bi isto bio kao i kod DVT-a. Okay. Isto kao i kod DVT-a, da. Ok. Idemo dalje. 3 mjeseca nakon operacije... Jel si mogu ja nekakav sok napraviti? Dehidrirao sam. Ajde, možeš uzeti malu pauzu. Dakle, 3 mjeseca nakon operacije pacijent je primijetio crnu stolicu. I zbog toga je nazvao hitnu i on im je ispričao da inače zadnjih dana se nije baš osjećao dobro jer ima neke bolove u leđima, pa uzimao ketoprofen koji su mu već kardijalni kirurzi bili preporučili. I sad je, znači, se postavlja pitanje, došli su mu iz hitne ga pogledati, primijetili su da ima tlak 110, da je frekvencija 90, čuli su jasan klik umjetnog zaliska. Pa sad Nevene, daj malo iskomentiraj sad u ovoj fazi, znači neki mladi liječnik koji dolazi na pregled pacijenta koji ima sumnju na milenu, šta je zapravo važno, na šta je važno obratiti pažnju i gdje čovjek može napraviti možda neku pogrešku. Znači, ovo je sad situacija u kojoj vi kao liječnik hitne pomoći dolazite čovjeku doma i on kaže da od ujutro ima crnu stolicu. Sad tu za početak treba uvijek naravno uzeti nekakva dodatna anamnestička pitanja. Treba u ovoj situaciji anamnezu već znamo kakva je bila, znači te stvari trebalo bi ga pitati, od čega boluje, da li je već ranije imao kakva krvarenja, kakve ukuse, koje lijekove uzima, znači kod njega je ta anamneza puna rizičnih čimbenika.
I ono što nam se nikako ne sviđa je da sad u zadnje vrijeme ponovo još uz aspirin i uz varfarinu uzimao i taj ketoprofen. Znači možemo već po toj anamnezi pretpostaviti da je vjerojatno stvarno crna stolica i da stvarno se radi oko njega o krvarenju. Sad, znači da bi se vi ipak uvjerili kad vam neko kaže da ima crnu stolicu, vi morate uvijek provjeriti da li to stvarno je crna stolica. Jer ljudi često znaju misle da imaju crnu stolicu, a zapravo imaju tamno smeđu stolicu ili nekakvu tamno zelenu stolicu, tako da u ovoj situaciji bi svakako kad dođete kod čovjeka trebalo napraviti digitorektalni pregled. To nije nešto od čega treba zazirati i trebate iskoristiti sad vrijeme dok ste na fakultetu da bar jedanput probate to napraviti, da vam neko pokaže. Sad, znači ono što je bitno kad ste došli kod njega, izmjerili ste mu tlak, izmjerili ste mu puls i bitno je postaviti si pitanje da li je taj čovjek hemodinamski stabilan ili je hemodinamski nestabilan. Jer nam to diktira daljnji postupak, odnosno na neki način i diktira našu razinu stresa u toj situaciji. Ne? U ovoj situaciji znači imamo tlak koji je dobar, pod uvjetom da mu nije običajni tlak, ne znam, 160, 170, pa bi onda ovo već bio značajan pad tlaka i nije tahikarda. Ne? Opet tu treba razmišljati da li je čovjek na beta blokatoru ili nije na beta blokatoru. Neko ko je na beta blokatoru naravno da neće dignuti frekvenciju kao i neko ko nije na beta blokatoru. I sad znači ovdje bi još napravili digitorektalni pregled i sad pod uvjetom da čovjek nema znakove, znači uz ovaj tlak još bi gledali boju kože, znači njegovu, gledali bi da li su mu ekstremiteti hladni, da li su ljepljivi, ne, i kad smo se uvjerili da on stvarno je hemodinamski stabilan, u ovoj situaciji bi njega onda odlučili voziti u bolnicu. Znači ima značajan komorbiditet i u ovakvim situacijama krvarenje iz probavnog trakta može imati bitne reperkusije i na ostale organe. Ok, znači ustvrdilo se je da se radilo o meleni i pacijenta su u bolnicu uputili i ono što je u hitnome prijemu od laboratorijskih nalaza bilo uočljivo da mu je hemoglobin 101, dakle normala je za muškarce od 138 na više, imao je normalan kreatinin uz blago uvećanu ureu i imao je niski, odnosno produljeno protrobinsko vrijeme i visoki INR. Kako Nevene komentiraš ove nalaze? Koji od ovih nalaza ti je možda najvažniji u nekakvom sad gastroenterološkom danjem razmišljanju? Da, ovakav nalaz INR-a i PV-a je zapravo očekivan i to je ono što se često viđa, znači jako često imamo tu staru populaciju koja je na antikoagulantnoj terapiji koja onda dolaze sa simptomima, odnosno sa slikom krvarenja i imaju ovakve nalaze, znači nemjerljivo niski PV, odnosno produženi INR van terapijskog raspona. Ne? Tako da to je nešto što nam je definitivno značajno. Što se tiče ovog hemoglobina, 101 još nije toliko jako niski hemoglobin. U principu kod ljudi sa ovakvom anamnezom kardijalnom nam je cilj da taj hemoglobin ne pada puno ispod 100, odnosno kod njih se ranije odlučujemo za nadoknadu krvi nego kod ljudi koji nemaju takav komorbiditet. Sad u ovoj situaciji bitno nam je procijeniti, znači to je sad pitanje procjene, neko bi možda ranije dao transfuziju, neko bi ipak pričekao, sve i dalje, a da on da on ima svježu melenu, znači tekuću crnu stolicu koja izlazi iz njega, znači u toj situaciji bi se definitivno već u ranoj fazi odlučili na transfuziju. Ne? Ako nisu da se može dati pacijentu prođe i po sat vremena je nekad i više. Tako da evo, znači definitivno ovo nam je bitan nalaz hemoglobina, ali ovdje nam je čak više nas zabrinjava ovaj jako visoki INR. Imamo pitanje na chatu. Kaže, znam da nije mjereno kod ovog pacijenta, ali možda nadira
ali nevezano bi se nam mogli objasniti MCHC i njegov klinički značaj. Dobro, to može poslije kad ćemo o hematološkim parametrima razgovarati. Čisto da studenti vide da mi primjećujemo što oni na chat pišu, to sam htio potvrditi. Ja neke stvari i mičem koje mislim da će nam sad možda razvodniti priču. Minutu trošila ovog vremena na MCHC. Da, čuli ste studenti. Ovo je možda bilo zadnje, možda ono malo prije protutijela na štitnjaču. Znači, idemo dalje. Znači, pardon, još jednu samo stvar. Znači, u ovoj situaciji, kad ste vi već došli kod čovjeka, znači, i odlučili ste ga voditi u bolnicu, dobro bi bilo odmah dati inhibitor protonske pumpe, znači 2 ampule kontroloka intravenski bi mu trebalo dati. Infuziju, obzirom da je hemodinamski stabilan, možete dati u nekakvom polakšem tijeku. Nije ovdje nužna agresivna rehidracija, znači da mu stavite 2 venska puta, 2 boce fiziološke i onda ih stišćete da što prije isturi. Znači čovjek nije u šoku, hemodinamski je stabilan, tako da to može ići polakšene. Ali kontrolog bi mu dali svakako već u startu. Imamo opet pitanje, prima li oni dalje kalinori, koje su interakcije sa varfarinom? Na koje se interakcije točno misli? Možda su kolege mislile da je kalinor vitamin K, a kalinor je zapravo kaliklorid. To su 2 različite stvari. Jedno je vitamin, a drugo je ion, mineral. Dakle, vitamin K, odnosno varfarin je antagonist vitamina K. I da bi imali poništavanje djelovanja varfarina, možemo dati, recimo, jedan od antidota je vitamin K parenteralno. A kalinor je nadoknada kalija koja se daje oralno, može se davati i parenteralno u nekakvim infuzijama. Dakle, nije nešto silno značajna interakcija. Dobro. Ok, znači, ono što zapravo nam se sad tu, meni je malo nečas pukla veza, tako da ne znam jesam li sve popratila što si rekao, ali znači ono što sad zapravo postaje ključno pitanje, ovaj čovjek ima sad koagulacijski poremećaj, jatrogeni, i sad nas zanima u stvari kako bi ga najbolje bilo u ovom času riješiti, u svjetlu toga da znamo da on mora biti trajno antikoaguliran. Znači, razmislite o tome i probajte odgovoriti na pitanje koji bi bio najbolji način da se ovaj koagulacijski poremećaj proba sanirati. Da li nadoknadom trombocita, da li ga je uopće potrebno liječiti, da li svježe smrznutom plazmom, vitaminom K ili kombinacijom vitaminom K i svježe smrznute plazme. Da vidimo. Još 10 ljudi treba glasati. Ali tu ništa nije točno, Tina. Dobro, ja sam zaboravila očito kliknuti točan odgovor, ali nema veze. Dobro da nisi, jer ovo vrijedi komentirati. Da, ok. Dobro, Robi, hoćeš možda ti? Znači, svježe smrznuta plazma je zapravo derivat iz krvi koji se proizvodi iz doniranih doza krvi na transfuziji. Ono što vrijedi zapamtiti je da kada se daje ima određene rizike, jel tako? Znači možete dovesti do prijenosa nekakve infekcije, iako se te sve doze jako skriniraju i kontroliraju i dalje to nije 100% sigurno. Druga stvar je svježe smrznuta plazma, kada se daje, djelovanje nastupa odmah i traje nekakvih 6 sati. I u biti, ako ćemo govoriti o indikacijama, onda zapravo kada pacijent na antagonistu vitamina K, varfarinu, recimo prokrvari, definitivno mu treba dati svježe smrznutu plazmu za korekciju parametara koagulacije INR-a i proturbinskog vremena. Sad, koliko će se to iskorigirati, nakon toga ćete kontrolirati i možete očekivati nakon 6 sati da to ostane tako ili da se dalje kvari. Sad, ovisno o ozbiljnosti krvarenja možete i ne morate davati dodatno vitamin K parenteralno kako bi dodatno napravili reverziju učinka varfarina. To može onda imati implikacija na daljnje antikoagulantno liječenje pacijenta idućih dana. Jer ako ćete davati odmah vitamina K, bit će vam kasnije dosta teže ponovo postići
terapijske vrijednosti antikoagulantne terapije. Znači, suma summarum, ovdje bi možda bolje po meni bilo dati svježe smrznutu plazmu odmah. Pacijenta ako je stabilan, onda poslati na gastroskopiju da se vidi izvor krvarenja, recimo, tako bi ja razmišljao. Naravno, u konzultaciji sa dežurnim gastroenterologom, da ne bude šuma u komunikaciji. Možemo odmah nastaviti zapravo sljedeće pitanje. Dakle, imamo tog pacijenta kod kojeg imamo taj koagulacijski poremećaj, imamo krvarenje iz probavnog trakta, on je hemodinamski stabilan. I koji sljedeći postupak predlažete vezano za danju gastroenterološku obradu? Da li, dakle, uputiti odmah na hitnu gastroskopiju, da li mu dati prvo neke derivate, on je i anemičan, i zapravo koja bi bila vaša razmišljanja? Dobro. Dobro, evo, koliko vidim, tu se slažemo. U principu većina je odgovorila točno. Dakle, ja bi isto tako napravio, znači rekao bi da se počne sa nadoknadom plazme i zatim bi išli na gastroskopiju. Ovaj zadnji odgovor sa kontrolom PV-a, u principu to nije nešto što rutinski radimo, jer to bi dosta nam produžilo cijeli postupak i dosta bi produžilo boravak u hitnoj, znači da dajemo prvo plazmu pa kontroliramo PV. Znači, u nekakvoj situaciji gdje procijenimo da situacija nije uopće hitna, onda bi se eventualno moglo čekati pa kasnije. Ako mislimo odgađati gastroskopiju za drugo jutro, na primjer, ako dođe pacijent u ponoć pa se dežurnom gastroenterologu ne da taj čas to raditi, onda bi imalo možda smisla. Je li moguće da takvi postoje? Ja se bojim da ima i takvi. Ne, mislim, moramo znati da nije isto da li se stvar dešava u 3 popodne ili 3 ujutro. Naravno, tu se odluke nekakve mijenjaju. U medicini puno toga nije zapravo apsolutno, ne postoji nekakav apsolutno univerzalni pristup, nego dosta ovisi i o liječniku koji je taj čas dežuran i u situaciji. Znači, sigurno lakše je raditi tijekom dana ili ujutro nego u 3 ujutro zvati sestru koja je pripravna, koja mora, ne znam, iz Samobora, na primjer, ili iz Velike Gorice dolaziti u bolnicu. Znači, ako je pacijent hemodinamski stabilan, ako je sve u redu, ako iz njega ne izlazi svježa melena ili ako ne povraća krv, nema svježu krv na nazogastričnu sondu, onda se može pričekati. To je sad pitanje procjene individualne kod svakog pacijenta. Ovaj prvi odgovor uputiti odmah na hitnu gastroskopiju, u principu mi volimo ipak da se počne sa nadoknadom plazme, da se malo iskorigira ta koagulopatija, jer je i kod same intervencije onda veća vjerojatnost da ćete zaustaviti krvarenje, odnosno da kad počnete koagulirati žilu ili kad primijenite klipsu, da će to krvarenje stati. Ne? Ako se uopće ne korigira koagulacijski poremećaj, onda ti ljudi, to se stvarno vidi na oči, ne? Kako krvarenje ne želi prestati. Započeti nadoknadu krvi, to smo već spomenuli, znači sad pitanje procjene nadoknade krvi u ovoj situaciji ovisi o tome da očekujemo daljnji nekakav značajan pad krvi. U principu ta prva krvna slika se kasnije uvijek ta vrijednost hemoglobina padne kad nadoknadimo volumen, ali opet znači ovdje ovisi u kakvom stanju smo čovjeka. Možda ipak da ja se samo sekundu jednu uključim, bolesnik ima ishemijsku bolest srca, tako da treba paziti na vrijednosti hemoglobina. Nekako pravilo kliničko je da bi se kod ovakvih bolesnika, koji znači on ima bypass i ima tamo poštopane neke krvne žile, kod njega bi trebalo držati hemoglobin u vrijednostima iznad 100. To bi bio nekakav. Ok, idemo dalje. Znači, napravljena mu je gastroskopija. Nađeno mu je, hoćeš nam ti, Nevene, malo opisati ovu tu sliku koja... Da, ovo je znači jedan ulkus, jedan manji ulkus veličine oko 1 cm, otprilike u kojem se vidi na ovaj tamniji dio, to je jedna krvna žila koja
lagano curka, znači lagano curi krv iz nje i ovaj sonda koja izlazi, to je termogovulacijska, znači toplinska sonda koja je spojena na struju, znači na elektrokiruršku jedinicu i onda se kroz nju aplicira koagulacijska struja i evo na drugoj slici vidimo učinak nakon koagulacije, znači ta žilica je spaljena i vidi se čak malo okolo, rubovi su isto dobili, malo su koagulirani, znači pobijelili su. Ne? Tako da u ovoj situaciji smo zadovoljni sa učinkom, krvarenje je stalo i mislimo da čovjek neće više krvariti, tako da mislimo da nas čeka mirna noć ako je to bilo negdje na večer, kasno se dešavalo. U terapiji dajemo, znači rekli smo inicijalno kod krvarenja treba dati bolus 2 ampule pantoprazola ili esomeprazola, a onda se daje u ovakvim slučajevima kontinuirana infuzija, znači 3 dana pacijent dobiva kontinuirano infuziji, znači na dan 5 ampula raspoređenih, ne? Na 24 sata. Zašto smo odmah pri dolasku davali 2 ampule kontroloka? To je standardna terapija, znači daje se bolus 2 ampule u startu, znači kod krvarenja, zato što želimo, znači koji je cilj? Cilj nam je suzbiti lučenje kiseline i smanjiti kiselost želuca. Zašto je to važno? To nije važno da će sad ulkus zacijeliti kroz par sati nakon što damo taj pantoprazol, ne, nego zato što kiselina onemogućava koagulaciju, odnosno znači djeluje fibrinolitički i zapravo kiselina smanjuje šansu da to krvarenje prestane. Zato je bitno suzbiti kiselinu odmah na početku. Super, hvala ti. Ali sad znači nemojmo zaboraviti dakle, da mi imamo pacijenta kojeg smo mi sa svježe smrznutom plazmom pokušali koagulacijski popraviti, ali i dalje u stvari je to pacijent koji istovremeno ima rizik i od tromboze i od krvarenja. Pa sada u stvari me zanima iz perspektive gastriča, iz perspektive kardiologa, kakve su tu u stvari, kakva je praksa? Znači, varfarin naravno ne dajemo, s njim je čovjek došao intoksiciran, ne dajemo ga sad neko vrijeme dok je ova situacija, ali šta je sa antiagregacijskom terapijom, kad ćemo ju ponovno uvesti? Znači ovdje mi ovakav pacijent je recimo nama puno ozbiljniji, puno više se s njim treba baviti nego neko koji je imao samo recimo fibrilaciju atrija pa je zato bio na antikoagulantnoj terapiji. Ne? Znači ovdje moramo paziti da pacijent cijelo vrijeme i dalje ostane adekvatno antikoaguliran. Evo Nikola može reći što bi se desilo kad se na to ne bi pazilo, kad bi se previše korigirao TV i kad se ne bi zaštitio. Ovog pacijenta dali smo uspježe smrznutu plazmu, međutim njemu paralelno s tim, odnosno koji sat nakon započinjanja odmah treba dati niskomolekulski heparin. Ponavljam, čovjek ima mehaničku protezu u mitralnoj poziciji, znači tromboza te proteze bi bila fatalni događaj, kardinalni događaj za ovakvog pacijenta. Dakle, on mora stalno biti antikoaguliran, unatoč tome što krvari i zbrinjava mu se krvarenje. Dakle, to je hazard posla, ili što bi se reklo. A što se tiče acetilsalicilne kiseline, pa kratkotrajno se može isključiti, međutim, s obzirom da se mehanički zaustavlja krvarenje, čuli smo ili termokoagulacijski ili postavljanjem kopči ili sličnim nekim drugim zahvatima, ako je krvarenje uspješno zbrinuto i ako na second look gastroskopiji i pacijent ne krvari, njemu se acetilsalicilnu kiselinu treba vratiti što je prije moguće. Da, tu se možda... Ne duže od 1 dana, ali već nakon 2-3 dana ako je sve stalo se može vratiti. Tu se gastroenterolozi dosta razlikuju po stavu, u smislu neko se najviše brine da čovjek ponovo ne prekrvari i ne razmišlja toliko o ovom kardijalnom dijelu priče, znači uvijek moramo misliti što je veća korist, odnosno veća šteta za pacijenta. Znači, meni je puno ozbiljnije da čovjek razvije akutni infarkt ili moždani udar ili tako nešto, nego da opet prokrvari. S druge strane, on je mehanički, mu je krvarenje zaustavljeno, dakle, postoji dobra vjerojatnost da neće prokrvariti sa istoga mjesta. Da, i krvarenje je nešto što se u ovoj situaciji puno manje se toga bojimo nego naravno tromboza valvule, to da ne govorimo, ali i ovo infarkt, moždani udar, znači akutno zbivanje isto bi puno štetnije bilo po tog pacijenta. Ok. Dakle, vratit ćemo mu sve lijekove nazad. Vratit ćemo mu, znači aspirin već za 2-3 dana bi mu ja dao aspirin odmah, znači vrlo brzo bilo nazad aspirin.
Tako. Sve osim ketoprofena. Ketoprofen ćemo zaboraviti, da. Ok. Dobro, pacijent se stabilizirao, tako je i bio, izašao je iz bolnice, imao je znači terapiju i dalje varfarinom s kojim je došao, međutim u prilagođenoj dozi. A Robi, možeš nam samo iskomentirati, znači kod ovog čovjeka on je bio na nekoj svojoj dozi varfarina koja mu je jedno vrijeme bila ok, sad je on odjednom u stvari razvio produljenje protrombinskog vremena. Na šta zapravo sve može, šta nam sve može utjecati na jačinu djelovanja varfarina? Šta pacijenti... Da, znači varfarin je klasičan primjer lijeka koji ide u interakcije sa tonom drugih lijekova. Znači možda je čovjek uzimao nekakav drugi lijek koji nije ovdje naveden, a koji je išao u interakciju sa varfarinom, pa mu recimo pojačao učinak. Klasičan primjer koji se obično izostavi je recimo nekakva antifungalna terapija, čak i lokalna, za nekakvu mikozu na nožnom palcu, koji onda ode u interakciju i recimo pacijent radi toga prokrvari. Druga mogućnost je da je držao dijetu, recimo htio je smršaviti, pa je promijenio način prehrane. Vrlo često. Zatim, recimo, promjena isto sastava hrane. Jeo je više povrća ili manje povrća u odnosu na nekakve druge prehrambene navike koje je mogao imati. I treće, možda jednostavno se zapustio i nije kontrolirao protrombinsko vrijeme. Čak i pacijenti koji jesu na kroničnoj terapiji martefarinom, to i dalje ne znači da sad mogu biti mjesecima bez da kontroliraju protrombinsko vrijeme. Dakle, trebali bi barem jednom mjesečno napraviti kontrolu da se vidi u kojem je to rasponu i da li je potrebna titracija terapije. Jer, mislim, ruku na srce, taj metabolizam martefarina, odnosno njegova farmakokinetika se stvarno može mijenjati iz niz faktora i definitivno je potrebno dozu mijenjati. Možda je recimo koristio antimikrobni lijek, dakle nekakav antibiotik je uzeo i to je recimo dodatno potenciralo učinak martefarina i onda je prokrvario. Ono što ja mislim da se ovdje definitivno desilo uz taj pad PV-a, mislim da sam čuo da je uzimao ketoprofen, dakle to je sigurno pridonijelo da se razotkrije ovaj niski PV krvarenjem. Možda bi bio asimptomatski, znači samo hipersaturiran, a bez krvarenja. To bi recimo u tom slučaju da se tako samo prezentirao, onda bi mu čovjek recimo dao samo vitamin K intravenski, ne bi trebalo davati svježe smrznutu plazmu. Ali obzirom da se prezentirao manifestnim krvarenjem iz probavnog trakta, onda mu je trebalo dati svježe smrznutu plazmu. I još samo da zloupotrijebim priliku kad sam već dobio dar govora, samo da kažem, ako pacijent se prezentira crnom stolicom, a ne znate vrijednost crvene krvne slike, ne budi vam teško, ili recimo ne vidite odmah da je blijed i da ima znakove anemije, ne budi vam teško priupitati ga šta je jeo. Da li je jeo blitvu, raštiku, špinat, ciklu. To naime mijenja boju stolice i može izgledati kao melena. Dodatno pitajte da li je uzimao ili uzima preparate željeza oralno, to isto mijenja stolicu da izgleda kao melena. Isto tako i aktivni ugljen, premda ne pada mi sad na pamet razlog zašto bi neko gutao aktivni ugljen kod kuće, ali isto vam može mijenjati stolicu u crno. Tako da nekada si možete pomoći, pa možda baš i nije odmah melena ako ne znate crvenu krvnu sliku. Ali naravno, ako imate i najmanju sumnju, onda zapravo treba raditi obradu i pacijenta uputiti dalje. Imamo i pitanje koliko vidim na chatu. Dakle, to je bilo ovo pitanje koliko bi trebao regulirati PV INR. Dakle, nekako vam je pravilo da se doza, odnosno martefarin, doza se određuje na osnovu educirane metode čorave koke. Dakle, dajete, mijenjate PV, opet dajete, kontrolirate PV, odnosno INR, i onda određujete dozu prema vrijednosti parametara koagulacije. Ja bih rekao, kod iniciranja terapije barem trebate 2 tjedna, 2 puta tjedno mjeriti PV i INR i titrirati dozu martefarina, i to ako imate sreće i ako ste sretne ruke i ako pacijent ima normalan metabolizam i recimo sluša i surađuje. A
A ako niste, dakle onda vam možda nekada treba i dulje. U pravilu PVINR bi trebalo kontrolirati jednom mjesečno, baš da možete prilagođavati dosad da se ovakve stvari ne događaju. Ali kod uvođenja prva 2 tjedna često, svaka 2-3 dana. Tako je. Ja bih rekao 2 puta tjedno vam je minimum, možda čak i češće, dok vi vidite kako vam pacijent reagira na dozu martefarina koju ste dali, odnosno varfarina koju ste dali. Ok, dobro. Pacijent se stabilizirao, izašao je s terapijom varfarinom u nekoj reduciranijoj dozi i acetilsalicilom. Nešto se dogodilo, Tina, ne čujemo te. Aha. Možda mi je slab signal. Da li... Jesmo nazad? Ja vas čujem, ali Tinu ne čujemo. Tina has lost. Evo je. Tu si, bravo. Sorry, nešto mi je veza puca. Znači, pacijent se javlja, sad je već prošlo 7 mjeseci od operacije, znači oko 3 mjeseca, odnosno 4 mjeseca od ove epizode s krvarenjem, javlja se svome liječniku i sad kaže da on zadnja 2 mjeseca se ubrzano zamara, slab je, umoran, žali se na neku nadutost u želucu, slabog je apetita, jutro se primijetio sukrvicu na nos, imao je prije neku epistaksu, pritom nije bio ni febrilan, ni imao zimica i tresavica, niti ima stenokardije. Dobro ga je tlaka, u statusu isto ništa osobito, osim da je bljeđih kože i sluznica i jasno se na auskultatorno čuje klik umjetnih valvula. Njegova mu je liječnica napravila obradu i ono što obradom se ističe, to je da ima anemiju. Ovdje možete vidjeti, to je anemija koja je po svojem tipu još uvijek normocitna, ali prema makrocitozi, uz uredne leukocite i trombocite. Ima šećer koji je na nekoj gornjoj granici, ništa posebno. Uredna mu je bubrežna i jetrena funkcija i TSH mu je 45. Ja nisam u stvari možda napomenula da nisam više se osvrtala na njegovu terapiju, ali zapravo ona terapija koja je bila na kardijalnoj kirurgiji mu je u biti i ostala i on je zapravo dugo vrijeme uzimao terapiju, još uvijek uzima terapiju i antiaritmijsku, znači prima sve one antiaritmike koje je primao i prije. I sad se znači postavlja pitanje u stvari zašto bi on imao ovako visoki TSH i da li su tegobe koje on ima, to su nekako pojačano zamaranje posljedica, sad ono što vidimo, evidentne hipotireoze, ili je to sve skupa dio anemijskog sindroma, pa je u stvari ono što sam htjela iskomentirati u ovoj situaciji, kada god imamo zapravo muškarca starije životne dobi i kad nađemo neki poremećaj funkcije štitnjače, gotovo nikada to nije neki endogeni poremećaj štitnjače. Znači štitnjača često bude disfunkcionalna, ali to je uglavnom u ženskoj populaciji, uglavnom osoba mlađe životne dobi, ne u ovoj životnoj dobi. Kada u ovoj životnoj dobi imamo nekoga sa poremećajem funkcije štitnjače, to je vrlo često posljedica djelovanja nekih lijekova. Pa tako djelovanje amiodarona u našoj populaciji koja ima dovoljan unos joda, jer je nama sol jodirana, zapravo amiodaron označava još dodatno opterećenje organizma jodom i onda u takvoj situaciji jod u stvari blokira funkciju štitnjače. Tako da naša populacija češće ima, s obzirom da ima dovoljno joda, češće ima hipotireozu kao posljedicu amiodaronske bolesti štitnjače, a rijeđe hipertireozu. Ali hipertireoza je isto moguća nuspojava opterećenja organizma jodom. Ono što se kod tog pacijenta dogovorilo, budući da mu je TSH bio visok, imao je simptome, ono što bi vam još napomenula, nije imao niti visoku srčanu frekvenciju, jest i na beta blokeru, ali uz ovu anemiju bi zapravo očekivali porast srčane frekvencije. To se skupa upućivalo na hipotireozu, uvedena mu je terapija levotiroksinom na temelju ovog ovdje nalaza i to je bilo ok. I sad se pitamo u stvari kad mu jednom uvedete takvom pacijentu ili bilo kojem pacijentu uvedete terapiju za hipotireozu, kada ima smisla napraviti kontrolu TSH, koliko treba proći vremena da imamo nekakav relevantan
nalaz TSH na temelju kojeg ćemo onda vidjeti da li je doza koju smo primijenili adekvatna ili treba smanjivati ili povećavati. Ok, znači čovjek je uzimao amiodaron, pitanje je li to uopće više bilo indicirano, ako sam te dobro Nikola shvatila. Ja mislim da nije, ali dobro. Da, taj moj amiodaron po svemu sudeći napravio amiodaronsku bolest štitnjače. To nije najgore jer se hipotireoza vrlo lagano liječi sa levotiroksinom. Ono što je puno gora nuspojava amiodarona je fibroza pluća. I ono što je važno, kada se kod takvih pacijenata ide u to da im se normalizira funkcija štitnjače, ne daju im se prevelike doze levotiroksina iz razloga što je to čovjek koji je inače sklon aritmijama i nama je rađe da je on u blagoj hipotireozi nego da ga overdoziramo sa levotiroksinom pa da nam zbog toga uđe u neke aritmije. Tako da ima smisla početi sa dozom od 50 i treba proći barem 2 mjeseca da se zapravo TSH postavi u neko novo stanje ravnoteže u kojem ćemo moći realno vidjeti da li je to doza koja nam odgovara. Za mjesec dana ili za 2 tjedna mi ćemo i dalje imati jako visoki TSH, tom ćemo čovjeku povećavati dozu levotiroksina i onda ćemo ga zapravo na taj način uvesti u jedan rizik od toga da smo ga predozirali sa levotiroksinom i da smo mu ponovno mogli napraviti indukciju nekih aritmija. Tako da najmanje 2 mjeseca trebaju proći da se procijeni da li je doza levotiroksina ok. U njegovom slučaju moja bi ciljna vrijednost TSH bila na nekoj gornjoj granici normale, čak možda i malo iznad, jer to njega puno manje ugrožava nego što ga može ugroziti neka iatrogena hipertireoza. Međutim, vratimo se mi na anemiju, dakle ovo se vrlo jednostavno da riješiti. Ono što je njegovu doktoricu zabrinulo, bila je anemija i ne znam zašto sad kreira kviz. Znači, anemija, podsjetit ću vas, dakle, da se radilo o hemoglobinu od 90 i nešto, koje, imamo i tu, on nas sad zapravo hoće samo uputiti kako stoji rang lista. Dobro, ping pong je na prvome mjestu, znači onaj ko je to. Možemo se, svaka čast, možemo se dakle vratiti njegovoj krvnoj slici i vidjeti dakle koji su mogući uzroci anemije kod ovog čovjeka. Dakle, ima MCV na gornjoj granici, hemoglobin 91, šta on sve može imati kao uzrok anemije. Već je anemiju imao, znamo, od nedavno, mislim od prije par mjeseci kad je bio na hitnoj. Ne znam zapravo. Dakle, ovo ne... evo. Ovo je baš for. Word cloud. Ako ja dobro razumijem, ovi koji imaju najveći font su najčešći odgovori, jel' tako? Da. Ovo je totalno guba. Pogledajte u chat. Da. Ovo je super, ali većina ljudi očito smatra da je uzrok krvarenje, što sigurno može biti kao akutno krvarenje. Dakle, akutno krvarenje će vam napraviti normocitnu anemiju, ali za to bi morao bi imati evidentno akutno krvarenje. Kao što je uostalom imao kad je imao krvarenje iz ukusa.
Anemija kronične bolesti, odličan tip, odnosno odličan mogući uzrok. On je star čovjek koji moguće ima neku kroničnu bolest koju smo ovaj čas previdjeli. Hipotiroza sigurno može napraviti normocitnu anemiju, moguće, vjerojatno ne baš hemoglobin 91, ali bit će normocitna. Šta još imamo? Manjak B12 i manjak folne kiseline bi predominantno radio makrocitozu, odnosno makrocitnu anemiju. Ono što može biti kombinacija dva uzroka, pa onda recimo u nekim slučajevima kad imate manjak B12 ili folne i manjak željeza, možete imati u stvari lažno uredan, odnosno lažno normalan MCV u referentnim rasponu, ali onda vam je RDV obično jako širok. Vidimo i nekakvu hemolitičku anemiju i vidimo nekakvu mehanički zalisci kao uzrok anemije, što su sve isto odlični odgovori. Zatajenje bubrega u smislu kronične bubrežne bolesti. Super! Super, ajmo vidjeti dalje kako ćemo uspjeti si suziti ovu diferencijalnu dijagnozu. Dakle, doktorica ga je poslala hematologu kojemu je onda ponovio te nalaze. Nalazi su ponovljeni ovdje kod nas. Iz ovih nalaza, Nadira, hoćeš komentirati ili hoćeš da ti dam odmah i biokemijske nalaze, kako želiš? Pa ne trebamo biokemijske nalaze, možemo ostati tu. U stvari, onaj ključni nalaz koji vam treba kad imate normocitnu anemiju i ono bez čega se u stvari ne može komentirati, ne može dalje razmatrati anemiju, je nalaz retikulocita. Dakle, retikulociti će vam tu normocitnu anemiju skrenuti u dva smjera. Ili imate normocitnu anemiju radi hemolize, u tom slučaju ćete imati retikulocitozu jer imate normalnu koštanu srž koja pokušava nadoknaditi pojačanim radom i stvaranjem eritrocita manjak, a to će se onda vidjeti u perifernoj krvnoj slici kao retikulocitoza, jer će retikulociti izlaziti ranije van iz koštane srži, kraće će boraviti u koštanoj srži, duže u periferiji i imat ćete povišeni nalaz retikulocita u periferiji. A u slučaju da je riječ o manjku bilo B12, feritina, o anemiji kronične bolesti, o bilo kakvoj poremećaju rada koštane srži, ćete imati u stvari hipoproliferacijsku anemiju, odnosno anemiju koja će ići sa nižim retikulocitima ili čak normalnim retikulocitima, što vam u stvari nije dovoljno, govori vam o nedovoljnom odgovoru koštane srži na anemiju. I u ovog bolesnika vidimo da on u stvari ima izrazitu retikulocitozu. A onda možemo sad pogledati biokemiju. I onda u sklopu izrazite retikulocitoze koju on ima, vidimo da ima povišeni bilirubin i to uglavnom povišeni ukupni bilirubin, dakle ne konjugirani mahom, i ima izrazito povišenu laktat dehidrogenazu, odnosno LDH. Što su 2 od 3 markera hemolize. Dakle, imate retikulocitozu, imate povišeni LDH, imate povišeni ukupni, odnosno nekonjugirani bilirubin. Treći marker koji vam još treba da dokažete da u krajnjoj liniji bez sumnje da je riječ o hemolizi je haptoglobin, koji ovdje nedostaje, ali mislim da smo ga kasnije nekad napravili. Ok, dobro, ok, riječ je o hemolizi, ali mi dalje zapravo ne znamo točno zašto se ta hemoliza možda dešava, pa je sad u svjetlu ovih novih nalaza, znači retikulocitoze, visokoga LDH, visokoga kalija, ajmo sad probati suziti diferencijalnu dijagnozu i šta može biti sad uzrok anemije kod ovog pacijenta. Dobro. O Bože,
Hejde sindrom, bravo. Ali neće biti tamo neće biti, to je krvarenje zapravo iz angiodisplazije. Hipersplenizam. Pa je sve super. Mehanička hepatitis, viš svašta su stavili. Dobro. Ima neki AST koji je visok, ali ALT je uredan. Ajde dok čekamo, zašto nije opstrukcija žučnih vodova? Zašto nije? Pa nema opće elementa, znači koliko nema kolestatske parametre, ne, ima bilirubin koji je dominantno nekonjugirani, jel tako? Znači, to automatski nam, znači kod opstrukcije bi imali pola ili dominantno konjugirani, znači bilirubin, već po tome nam možemo vidjeti. Ok, znači to obstruktivni ikterus ne bi s tim imao veze. Ono što je znači ok, najveći broj ljudi je mehaničku valvulu stavio kao glavnu ideju. Šta je zapravo u hematološkom smislu, neko kad dođe kod hematologa, onda u stvari hematolog se neće sad možda baš osvrnuti toliko na mehaničku valvulu, nego zapravo na neke hematološke bolesti. Iz aspekta hematologa nadire kako bi ti u stvari, šta bi tebi bilo najvažnije za isključiti? Ono što je najvažnije za isključiti, što morate odmah početi u krajnjoj liniji liječiti, je autoimuna hemolitička anemija, koja je najčešći uzrok hemolitičke anemije u populaciji. I to je nešto što sigurno treba u svakom slučaju odmah isključiti. Dakle, morate odmah takvom pacijentu zatražiti da se napravi direktni i indirektni Kumsov test. Ono što sigurno uvijek kad vidite ovakve nalaze treba napraviti citološki razmaz periferne krvi, zato što će vam citolozi vrlo jasno moći reći iz izgleda eritrocita da li oni vide hemolizu ili ne vide, odnosno fragmentirane histocite i ostale varijante eritrocita koje onda nalazimo u perifernom razmazu kad imate hemolizu. Ali da, u stvari kod ovog pacijenta koji ima 2 valvule, sigurno da moramo raspraviti da li je riječ, odnosno uzeti u obzir da li je riječ o razaranju eritrocita na mehaničkoj valvuli. Takva hemoliza bi bila u stvari, ako dijelimo hemolizu možemo dijeliti na više načina. Jedan od načina kojih možemo promatrati je intravaskularna i ekstravaskularna hemoliza. I najčešće je ekstravaskularna, odnosno ona koja se događa u retikuloendotelnom sustavu, konkretno slezene i jetre. I to je tipično autoimuna hemolitička anemija, a intravaskularna se smatra ona hemoliza koja se u stvari razaranje eritrocita u potpunosti događa unutar vaskulature. Što bi ovdje bila riječ. Tako da u tom slučaju ako je intravaskularna, onda se to jako lijepo vidi u citološkom razmazu periferne krvi. I u tom slučaju možete dokazati slobodan hemoglobin u plazmi, što u stvari u ekstravaskularnoj obično se već događa konverzija hemoglobina u biliverdin prije nego što izađe van u cirkulaciju. I možete dokazati hemosiderin u urinu, ali to možete dokazati tek najmanje 7 dana nakon hemolize, zato što će vam hemoglobin će vam biti apsorbiran od strane tubularnih stanica, ja mislim u bubregu, i tek negdje otprilike 6. i 7. dan će se otpuštati kao hemosiderin. U stvari, većina hemolitičkih hemoliza se događa, nije ekskluzivno intra i ekstravaskularna, najčešće postoje neke varijante
postoje nekakve miješane, odnosno komponenta jedne i druge u svakoj hemolizi. Recimo, bi sad razgovarali šta ovom pacijentu treba mu sigurno citološki razvoj periferne krvi, trebaju mu Coombsovi testovi, da isključite da je riječ o AIHI, a onda ako ste isključili AIHI, treba dokazati razaranje na mehaničkoj valvuli. Ok, dakle, ovo su rezultati njegovih testova. Vitamin B12 i folna su mu bili uredni. Dakle, i kod deficita B12 i folna isto ćemo imati LDH visok, isto ćemo imati nekonjugirani bilirubin. Ono što u stvari nismo ovdje komentirali, nismo komentirali MCV kad je došao. Dakle, kad je došao hematologu, njegov MCV je već bio preko 100. Ali i zato je potrebno kiselinu da se vidi da li je nastao manjak, da li postoji i manjak B12 i folne kiseline, ali makrocitozu njemu ne radi manjak B12 i folne, već mu radi ta ogromna retikulocitoza, jer retikulociti su velike stanice i one će pomaknuti MCV prema gornjoj granici normale, odnosno nekad će biti taj MCV i viši od 100, iako mi učimo da je hemoliza normocitna anemija. Tako da zbog toga smo ovdje radili B12. Ono što se isto tako može dogoditi ako dovoljno dugo traje hemoliza, onda pacijenti mogu imati u stvari manjak folne kiseline zato što ne uspijevaju nadoknaditi potrebe organizma za folnom kiselinom. Imaš jako dobro pitanje na pitanjima i odgovorima. Questions and answers. Može li nam haptoglobin pomoći u diferenciranju između intravaskularne i ekstravaskularne hemolize? Hapto bi trebao biti... Postavljeno pitanje da li ovog pacijenta treba liječiti ambulantno ili bolnički. Dakle, hapto bi trebao više biti snižen u intravaskularnoj, ali uvijek snižen i u ekstravaskularnoj, tako da... Znači nam samo reći da postoji hemoliza. Postoji hemoliza, a što se tiče hospitalne obrade, u stvari čak, odnosno hospitaliziranja ovog pacijenta, ne ukoliko su vam dostupni svi elementi koji sad, dakle, ako možete napraviti ultrazvuk srca bez da nekog hospitalizirate, onda u principu i ne. Mislim, treba prvo vidjeti šta se događa, onda hospitalizirati čovjeka. Znači, u našim uvjetima to nekad bude u stvari nemoguće, pa onda hospitalizirati nekog. U našim se ambulantno odradi. Da. Dobro, ovo je rađeno ambulantno i on je u stvari, odnosno ambulantno je rađena ova hematološka obrada i kako je zaključeno da se ne radi o hematološkoj bolesti, ponovno je pacijent zapravo vraćen svome kardiologu i ovo je u stvari naš zadnji slajd i zadnji point. Dakle, kontrolni ultrazvuk srca mu je napravljen. Nike, možeš li komentirati tu ultrazvuk? Da li nam on sad ipak razjašnjava situaciju? Pa da, u principu razjašnjava jer nam je, vidite ovdje da je malo frakcija pala, to se obično iza kardiokiruških zahvata desi. A3 je blago dilatiran, to obe su valvule funkcionalne, dakle ono što su studenti, ja bih samo se htio vratiti na ono što su studenti pisali, a to je mehanička valvula kao uzrok hemolize. Rijetko jedna mala hemoliza uvijek na mehaničkim valvulama postoji zbog valvule, međutim te hemolize su klinički irelevantne. Nastane onda kada se na mehaničkoj valvuli ili uz nju, što je češće, pojavi jedan turbulentni brzi protok, tako da kroz taj protok može doći do hemolize. To se ovdje jako vidi, da će uz mitralnu valvulu se vidi jedna umjerena, ali za hemolizu izgleda značajna paravalvularna regurgitacija i takve paravalvularne, znači uz sam prsten na koji je valvula ušivena u tkivo srca, se može vidjeti jedna manja regurgitacija, manja ili veća, ovisno od pacijenta do pacijenta, i takve paravalvularne regurgitacije mogu biti uzrokom hemoliza. Mi
Znači ovdje se vidi da to je transtorakalni ultrazvuk, mi u takvoj situaciji još onda pacijentu indiciramo transezofagijski ultrazvuk, najbolje sa trodimenzionalnom rekonstrukcijom, tako da pokažemo točno mjesto ovoga paravalvularnog lika, to mi zovemo, ili protoka, ali kako već hoćete. I sad imamo nekoliko opcija šta s ovim pacijentom. Znači, hemolitičku anemiju, ako je ona, tako je, hemolitičku anemiju možemo, ako je jako simptomatska, liječiti transfuzijama eritrocita kod ovoga bolesnika, možda i nadoknadom željeza ako je u nekakvom deficitu, ako ima i više drugih razloga za anemiju. Jedan dio ovih bolesnika ima prolazne hemolize koje se mogu javiti kasnije, ranije, intermitentno i onda takve pacijente samo pratimo. Kod bolesnika koji imaju trajnu hemolizu ili značajne paravalvularne regurgitacije, danas se može napraviti intervencijsko liječenje stavljanjem okludera kod onih bolesnika koji su za to podobni i naravno kod onih bolesnika koji su nepodobni, a teške paravalvularne regurgitacije sa teškom hemolizom imamo, takve pacijente treba reoperirati da se prešije to mjesto paravalvularnog lika. A ostala medikamentna terapija sva ostaje ista. Okay. To su mogućnosti za paravalvularne regurgitacije. Dobro, dakle ja sam tog pacijenta u BIS-u sam bila pratila, šta se s njim dešavalo, on je u stvari spontano se to popravilo i on je sad zapravo nekakve stabilne krvne slike, tako da kod njega nije bilo potrebno raditi reintervenciju. Ok, ovo je bio zadnji naš slajd i ja ću sad prestati šerati svoj desktop. I u stvari već je puno sati, dobro je Nikola napisao, su me dobro uspjeli obuzdati da nema i više kejseva, na kraju smo se odlučili za jedan kejs, ali da to bude malo ovako duže. U ovom sad času, ako imate još nekih pitanja za nas, za bilo koga, bilo kakvih komentara, ja vas pozivam da se uključite i da nam to sad kroz chat kažete. Nekakav feedback da nam date. Ja ću sad probati složiti na brzinu ocjenu webinara, pa ću vam ju staviti ovdje da nam ga ocijenite, čisto da dobijemo neki feedback, iako u stvari ono što već sad ja nekako mogu reći da mi se čini da je bitno za sljedeći puta da ga malo prikratimo. Mislim da mu je to glavna... 12 ljudi je dalo svoj feedback prije kraja. Aha. Ne, ja sam sad to pitanje ubacila ovaj čas, tako da ga nije mogu. Sad su mogli dati feedback ovaj tren. Tako da... Dakle, ocjena webinara... Dok Tina slaže, ajmo probati odgovoriti na nešto od ovog. Hvala na komplimentima. Ideja je bila da ovo radimo jednom tjedno, kad će to opet biti, pa vidjet ćemo da li ćemo uspjeti složiti vas dvoje. Evo ga. Evo, uspjela sam složiti. Bravo. Nismo loši. Da, ovo je žestok i odličan. Vidjet ćemo, Tina, ali tak, sljedeći tjedan opet oko petka? Da. Mogli bi sljedeći tjedan oko petka. Imamo, dakle, kao što znate, neke kejseve u pripremi i budemo vas pravovremeno obavijestili. Mislim, pravovremeno, danas sam vas ujutro obavijestila, znači par sati prije vjerojatnije, ali za sad već možemo reći da računate da će to biti petak. Eto, sve vas pozdravljam i hvala puno. Mi ćemo uzeti u obzir sve ove sad vaše sa četa komentare i pokušati se još dodatno unaprijediti. Eto, srdačan pozdrav svima, ja se odjavljujem. Vidimo se. Evo i Nine naše, super, ona je isto panelistica. Da, bila je strpljiva do sad. Bravo. Čestitat. I was born